Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi le 13 Me. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Minister Lasante pe al konmans donn en trwazyenm kalite vaksen kont COVID-19, e sa i vaksen Sputnik. Depi dernyen mizazour statistik COVID-19, Minister Lasante i rikord ankor kat nouvo ka lanmor anliny avek sa maladi, ki fer en total 32 ka lanmor antou, e lakantite ka aktif dan pei i 2739. Prezidan Wavel Ramkalawan i donn temwannyaz dan de ka devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal bomaten. E nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Minister Lasante pe al konmans donn en trwazyenm kalite vaksen kont COVID-19. Sa i vaksen Sputnik 5 sorti Larisi. Se boner Avril ki Sesel ti ganny en premye don 1000 doz vaksen Sputnik avek Larisi. E Minister Lasante i dir ki in termin prosedir verifikasyon pour sa vaksen e ki in aprezan pare pour konmans donn sa vaksen. Sa vaksen pour dimoun 18 an an montan e dimoun pou bezwen pran de doz parey sa de lezot vaksen ki Minister Lasante deza pe donnen. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti donn plis detay lo sa vaksen pandan konferans lapres apremidi. I en vaksen, fodre dir ki i ganny stoke at minus 18, mwen 18 degre, e once ou'n fini defrost li, ou annan en lespas apepre 2 zerdtan pour administre li. So, i pa en vaksen ki ou kapab administre dan bann landrwa ki lwen akoz ou bezwen bann fasilite cold chain sa degre. So, tou bann vaksen ki pou ganny administre plito lo Mahé. Pour Sputnik, nou napa restriksyon. Savedir pour 18 an montan. Me pour le moman, nou pe target nou bann travayer lasante, bann travayer servis esansyel, me i pou par apwentman, strictly par apwentman, akoz ou pa kapab zis antre dan en sant, demann vaksen Sputnik, akoz i annan en very tight cold chain ki nou bezwen maintain. So nou bezwen pran par apwentman, konmkwa ki nou a konnen egzakteman ki kantite dimoun ki pou pran Sputnik, pour nou kapab balans nou supplies. E konmkwa akoz sansan nou pou perdi vaksen si nou pa fer li byen. E nou demann korperasyon dimoun. E dapre dernyen mizazour sitiasyon COVID-19 dan pei, i annan 2739 ka aktif COVID-19, 85 poursan i Seselwa e larestan i bann etranze. I osi annan kat nouvo ka lanmor ki lye avek sa maladi, ki fer ki antou 32 dimoun in ziska prezan perdi zot lavi avek COVID-19. I osi annan 654 travayer lasante ki'n ganny enfekte avek COVID-19 ziska prezan. Antretan, 6413 dimoun in rekipere. E depi ki sa pandemi in konmanse lannen pase, 9184 dimoun antou in ganny sa maladi. Dokter Gedeon in eksplike ki 33 poursan dimoun ki ganny COVID-19 ti'n fini pran de doz vaksen, me 67 poursan pankor pran okenn vaksen. E dan bann ka aktif, de tyer i annan kontak avek en ka pozitif, e lamazorite i napa sentonm oubyen pa pe montre bann sentonm ki sever. E Dokter Gedeon i dir zot in sanz fason ki zot prezant statistik COVID-19 pour fer sir ki statistik i reflekte sitiasyon reel dan pei. Dokter Gedeon, si ou kapab reeksplik nou vre motivasyon pour sanz, vre rezon pour sanz fason prezant sa bann statistik. Kekfwa i en keksoz ki depi lontan zot ti pe planifye pour fer, me akoz la zot in anvi sanze, eski, mon konnen i annan ka pe ogmante, eski de sa fason mannyer zot pe prezante pour avoid a sense of panic, par egzanp, pe spread out kantite nouvo to lenfeksyon, si ou kapab eksplike akoz sa sanzman dan prezantasyon statistik? Letan nou'n suddenly nou ganny plizyer biznes medikal ki pe enterese avek teste COVID-19. Zot bezwen submit zot rezilta toulezour partou ki submit aler. Ou annan tou sa data ki sorti dan dizenn, en douzenn diferan landrwa. Ou annan bann tes ki zot bezwen ganny repete. Ou annan bann analiz ki bezwen ganny fer. So, letan ou kolekt tou ansanm, par egzanp, ou kapab pran sample, dizon ozordi le 13, i annan rezilta pour le 13 sorti le 14, donk sorti le 15. So, si nou pran zot kantite ka pour le 13, i pa ti pou kouver sa bann sample ki ou pe process se 14 ek le 15. So, i plito ou esper bann sample fini process, ou collate tou ansanm, ou dir, be la, for that period of time, sa sitiasyon ki dan pei ti an mwayenn apepre 300 ka, an mwayenn apepre 250 ka. Si nou ti prezant li 60 le 13, le 14 i annan 200, apre le 15 ti annan 75. Konbyen, si sa i pe monte desann, i pa montre the true picture. Rezon se akoz the date of sampling la, i varye. Se pour sa rezon the running average i montre the true representation of sitiasyon. Bann vre sif pour sa bann zour ki'n pase, sa i toultan available. Nou submit sa bann figures avek WHO, zot publish lo zot website. E Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in osi eksplike akoz ki i parfwa annan dekalaz ant rezilta tes COVID ki dimoun i gannyen ler zot fer tes kot Minister Lasante e osi kot bann laboratwar prive. Dokter Gedeon i dir sa dekalaz i tou le de kote, kot en dimoun i kapab teste pozitiv kot Minister Lasante e negativ dan klinik prive e vis versa. Sa i osi arive ler en dimoun i teste pozitiv Sesel e negativ aletranze. Me Komisyoner Lasante Piblik i dir ki pour zot sa ki konte se sa rezilta pozitiv, pe enport kote in anrezistre. An term tes ki nou fer dan nou laboratwar, an se moman, Public Health Lab i sel laboratwar Sesel ki ganny externally accredited, e ki'n fer external validation, e zot in fer concordance test avek bann external lab pour COVID-19 test, e a tou repriz in score 100% concordance. Lezot lab Sesel pa ankor fer sa external validation. Selman en travay ki pe ganny fer ant Public Health Lab avek bann lezot laboratwar prive, i apel sa en interlab evaluation, kot nou share sample e nou get concordance. I annan laboratwar ki pa pe fer tro mal, i annan ki bezwen serten amelyorasyon. PCR test i en tes tre konpleks. E pour dimoun petet ki pa pe konpran son konpleksite, i war pour dir i osi senp ki i zis pran en swab ou teste. Si ou mal pran ou swab, par egzanp, Dokter Vladimir eksplike yer lo TV, si ou mal pran ou swab, ou riske pa ganny en rezilta ki parey. E letan ou pran en swab, ou pick up a genetic material, i vedir ki a sa pwen ti annan sa viris, me se konponan sa viris dan ou airway. E letan ou pran sa swab en dezyenm fwa, ou riske pa pick up sa viris. Akoz virus shedding i varye, i pa toultan ki parey. So, annan sa bann varyasyon ki ou pou donn menm sample, menm lab, a de diferan letan, i pou ganny diferan rezilta. Me selman sa ki enportan, se pour annan sa bann internal quality assurance ki an plas. E se sa ki nou sey fer a tou repriz. Me sa i pa vedir ki pa kapab ariv bann enstans kot ou bann rezilta i pa konsistan, ou bezwen refer validation. Se pour sa rezon sa internal validation i enportan, internal quality control i enportan, external quality control i enportan, e tou sa pou ganny fer. E si neseser pour nou fer en evalyasyon eksteryer, separe, i a ganny fer. Me selman, sa ki ou pa konnen, se ki i annan kantite sample ki teste negatif dan prive, ki teste pozitif kot nou. Tou sa dimoun dan fasilite, dan lopital, tou in teste dan Public Health Lab. Dan Family Hospital, Anse Royale, lo ward, ki annan sentonm, tou in teste kot nou. Eski laboratwar ki'n kontamin sa bann dimoun? Dimoun pe ganny enfekte dan kominote. Se sa landrwa kot devret pe target nou intervention. Annou pa gete lekel lab ki pli bon ki lot lab, akoz sa bann rezilta, bann teknisyen, bann eksper ki enterprete. Me selman mon konpran pour dir sa bann negative press ki nou'n gannyen, i pa fer nou laboratwar dibyen. Sa ki vre, se ki laboratwar prive, toultan i war konman lefet ki ou pe peye konman pli bon. Me selman, lefet i reste ki, an term external quality assurance, zis Public Health Lab ki'n fer. Si zot pe servi bann lab, si zot pe servi menm kalite kit pour fer tes. Ki nou fer, letan en lab i demann permisyon pour li konmans fer tes, nou demann zot pour montre nou zot kit zot pe servi, e bezwen en FDA ek en WHO approved kit. E i annan diferan gene target zot servi pour teste sa bann PCR test. Be sa, nou fer sir ki en kit ki'n ganny aprouve par FDA avek WHO. Napa en laboratwar ki kapab dir i 100%, son rezilta 100% letan. I inherent dan letan ou pe fer bann tes syantifik, ki i annan sa bann margin of error. Me selman i annan bann checks and balance e kontrol ki ou met an plas dan laboratwar ki minimiz sa bann margin of error. E a tou pwen ki letan sa bann potansyel kontaminasyon oubyen erer i arive, ou bezwen repete, ou bezwen menm al refer en lot sample. E a plizyer repriz nou'n bezwen fer sa. E se sa rezon parler dimoun i dir rezilta i tarde. I dir fer son tes depi yer, pa ankor ganny rezilta, dir li pou ganny tanto. Me in arive ki son rezilta inkonkliziv, i pa kler, zot bezwen rekonmans sa process ki ase lengthy. I annan defwa osi ki en sample ou teste de fwa inkonkliziv, ou bezwen fer en trwazyenm fwa, oubyen menm al rod lot sample. So, i kapab arive sa. E sa bann checks and balance, i bezwen letan pou teste. I pa en tes ki lavites li, parey rapid antigen. Selman sa ki nou'n fer, nou'n konpar nou bann rapid antigen kit ki, bann ki'n pa tro lontan antre, bann ki avek PCR test, e nou'n war pour dir zot preske 97% consistent avek PCR test. So ki nou pe fer prezan, si en dimoun i teste antigen positive, nou pran li konman en true positive, si teste negativ, nou fer en PCR lo li pour fer sir ki nou pa mank personn. Prezidan Wavel Ramkalawan in vin donn temwannyaz dan de ka devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten. Levidans dan sa de ka i parmi bann sesyon ki'n an piblik ozordi. Premye ka ki Prezidan Wavel Ramkalawan in donn levidans ladan i ka John Gough, ki'n dir ki Prezidan Ramkalawan ti asiste li letan i ti ganny bate avek lapolis an 1991. Sa i dir ti akoz son afilyasyon avek Parti Seselwa ki ti'n fek formen sa letan. John ti reste avek mwan dan lakaz Pret Belo. E letan nou ti'n konmans Parti Seselwa Underground, ki sete en papye ki ti pe adres bann size politik, John ti enn parmi bann premye dimoun ki ti fer distribisyon sa papye. Prezidan Ramkalawan in dir ki i ti la letan de zofisye PMU sa letan, Police Mobile Unit, ti aret Msye Gough san rezon. I dir ki se li ki ti al zwenn Msye Gough letan i ti ganny large. Mon rantre dan mon loto, mon al Petit Paris, mon war li la, e in eksplik mwan ki mannyer ki'n arive. E nou'n anmenn li kot casualty, mon antre andan avek li. Dokter in konsilte li e in donn li en papye, e bann papye ti'n mark bann injuries ki ti'n gannyen. Mwan, mon ti gard sa dokiman John avek mwan. I ti ek mwan sa dokiman. Me selman, malerezman, akoz letan mon'n sanz lakaz, somehow, bann dokiman in perdi. Me sete sa, e apre sa, zot pa'n zanmen vin rod John ankor. E pour zot, zot in bat li, e zot in ganny sa satisfaksyon zis pour bat li. Zanmen en sarz in ganny mete kont John ki konmkwa in komet en lofans, zanmen in ganny anmennen ankour. Me John in zis ganny bate pour rezon politik. Se sa konklizyon ki mon tonm lo la. Zot pa ti mazin anmenn en case ankour? Napa posibilite pour anmenn en case ankour. Premyerman, napa okenn avoka ki ti pou pare pour anmenn en case sivil. Ou ti pou al devan en ziz ki li ti pou ganny lord pour dismiss sa case. E alor, sete sa. Lot ka ki Prezidan Ramkalawan in donn levidans ladan i ka Joseph Edouard. Letan i ti anmenn son ka devan sa komisyon, Msye Edouard ti dir ki Prezidan Ramkalawan ti tir portre son bann blesir letan i ti ganny bate avek solda Grand Police an 1989. Sa apre ki i ti'n sove ganny ratrape. Bann prizonnyen ti ganny debarke sorti Silhouette. E mon ti ava demann komisyon pour ganny sa footage, parski sa footage i la kot RTS, i bezwen la. E prensipalman, sa ki nou ti war ti deza terib. Sa bann prizonnyen, bann solda, pa ti fer sa bann dimoun rantre dan transpor larme. Sa bann zonm ti ganny atrape par bann solda e ti ganny anvoye dan sa transpor. E zis lafason ki prezan tyonbo enn in anvoye, prezan in tonm laba, tyonbo lot, lot i tonm lo kanmarad. Nou tou nou ti soke lafason ki zot ti ganny trete. Prezidan Ramkalawan in dir ki ti annan en group sa bann prizonnyen, enkli Msye Edouard, ki ti vin war li apre ki zot ti'n sorti dan prizon pour rakont li kwa ki'n pase letan zot ti Grand Police. I dir ki zot ti ganny anmare, ganny trennen deryer en transpor depi kot baro ziska kot prizon menm. E se la ki ti vwar bann blesir lo zot. Premyerman, ziska mon ti regard lo zot, ou ti war kot bann mark minot ti ankor, konmsi kot sa minot ti'n sere, kot ti'n koup dan zot laser, konmsi bann boubou ki ti'n geri. Me selman ou ti war sa bann mark minot, premyerman, e apre sa, bann plise, I mean, zot lebra, zot vant, zot lekor antye ti'n plise. E bann boubou ti pe, parey nou pe dir, ti pe konmans geri. Edouard, li ti enn bann dimoun ki ti anvi fer keksoz, me selman bite partou. Bite, napa landrwa pour ale, ankor enn fwa, parey mon'n dir. Apard sa de ka, Prezidan Ramkalawan ti osi donn lenformasyon lo serten bann lezot ka ki sa komisyon pe fer lanket ladan. E dan en pti interview avek SBC, apre ki ti'n fini devan komisyon, Prezidan Ramkalawan ti reponn kestyon lo si sa komisyon pou ariv a son bi, e osi lo size konpansasyon e pardon e formasyon Parti Seselwa. Se sa ki mon ekspekte zot ava fer. Parski letan nou ti set up sa komisyon, se ti mwan ki ti anmenn mosyon dan Lasanble pour set up sa komisyon. Se ti parski ti annan sa nesesite. E mon war bann challenges ki zot annan. E mwan, mon zis priye ki plis dimoun ti a vin devan, senpleman pour koz laverite. Pour vini pour dir ki'n arive, pour ki nou kapab bouz devan konman en pei. So, bokou challenges, me mon espere ki pour dir zot ava nou overcome tousala. E ziska prezan nou ganny lenpresyon bann dimoun pe vin, pa tou pe vin pour donn pardon, laplipar ou a krwar pe vin rod konpansasyon. I en keksoz imen pour dir letan en dimoun in bat mwan, letan en dimoun in touy mon fanmir, in met mwan dan kaso, ensidswit, kot dimoun pe rod en konpansasyon of some sort. Dimoun pa realize ki pour dir parfwa dan lavi, se pa larzan ki konte toultan, me se pour ou kapab viv an pe avek ou lekor. Alors, mon ti ava ankouraz Seselwa pour osi mazin dan sa fason. Se pour sa rezon ki souvan nou dir ki, ou konnen, bann dimoun ki pov, parfwa zot viv dan bokou plis lape ki bann dimoun ki annan bokou larzan. OK, so, annou osi mazin dan sa fason e nou mazin ki mannyer nou fer nou pei bouz devan. Ou krwar kreasyon ou parti ki'n fer sa bann dimoun pas dan bann difikilte apre? Non, be letan nou kree Parti Seselwa, dimoun ti deza dan soufrans. Sun Chang Him ti'n fini ganny touye le 5 Zen. Bann dimoun ti'n fini konmans viv an egzil. I annan bokou bann dimoun ti'n fini ganny touye. Simon Desnousse ti'n mor, Alton Hatim ti'n mor. Nou, letan nou'n vini pour form Parti Seselwa isi ater, se ti zisteman pour konmans lager kont sa bann atrosite e pour fer sir ki dimoun i kapab retourn Sesel, e ki nou'n reisi fer, retourn Sesel, retourn en sistenm miltiparti, e atraver sa met lademokrasi ek lazistis konman premye. E se la konman pour dir ki nou'n reisi fer li. E si ozordi nou'n kapab annan en sanzman gouvernman, se parski in pran bokou zefor, in anmenn en lalit. E apremidi, dan en lot sesyon piblik, se Derrick Dias ki'n anmenn son ka devan komisyon. Msye Dias i dir ki in ganny persekite, arete e kestyonnen plizyer fwa akoz son afilyasyon avek mouvman MPR. Parmi, i dir, ti ganny akize pour partisip dan demonstrasyon ilegal ki i dir pa ti'n annan. I ti osi ganny akize pour met dife dan en batiman ki ti obor restoran Thai Fu sa letan, ki i dir i napa nanryen pour fer ladan. Dan son temwannyaz, Msye Dayos ti osi donn lenformasyon lo lezot ka, tel ki lanmor Simon Denous e disparisyon Alton Atim. Prezidan Ramkalawan in nonm Loncy Micock konman zofisye lyezon pour La Digue, sa i anliny avek lanons ki Prezidan Ramkalawan ti fer apre son inogirasyon ki Praslin ek La Digue pou tonm direkteman anba biro Prezidan. Parmi responsabilite Msye Micock, i pou asir konsiltasyon efektiv e amelyor kominikasyon lo bann size ki relye avek sa zil. Msye Micock pou osi sirvey plizyer proze ki ekspekte konmanse byento. Lapwentman Msye Micock i pran lefe imedyatman. Minis responsab pour lanvironnman i dir ki sa fizyon ant Lotorite Park Nasyonal e Fondasyon Zarden Botanik pou anmenn plis efikasite dan zesyon e loperasyon bann park nasyonal. Minis Joubert i dir ki sa pou osi anmenn gran lavantaz pour viziter e pei an zeneral. Sa fizyon ant sa de antite i form parti sanzman ki Prezidan Ramkalawan ti anonse tar mwan pase. Nou bezwen fer sir ki nou napa en gouvernman ki tro eparpiye partou, ki annan tou sort kalite fonksyon. Nou aliny bann fonksyon anba serten latet, e nou fer sir ki nou annan efikasite dan fonksyonnman. Alor, lide se anmenn bann lorganizasyon ki fonksyonnman i parey, ki kapab ede pour aranz loperasyon enn a lot, e fer ki nou annan en pli bon efikasite e en pli bon devlopman nou bann resours ki nou annan dan pei. Lekspektasyon se ki letan ou met sa de lorganizasyon ansanm, sakenn i annan son pwen for, e sakenn i annan son bann resours ki kapab met ansanm dan en sel lorganizasyon e kapab ed nou devlop bokou plis. E sa ti ekstre en interview ki SBC ti fer avek Minis responsab pour lanvironnman, Msye Flavien Joubert, lo sa fizyon ant Lotorite Park Nasyonal e Zarden Botanik e osi lezot size lanvironnman. Sa interview pour size News Extra ki pou pase apre meteo. Dan son rankont virtyel yer, prezide par Prezidan Wavel Ramkalawan, Konsey Minis in konsider plizyer size legal e polisi. Dan sa rankont, Konsey Minis in koz lo lalwa konsernan Board Tourizm, nouvo laranzman travay pli fleksib dan gouvernman, in osi aprouv de proze konblaz, Cascade e Providence, e abord size benefis pour fanmir bann travayer apre zot lanmor. Dan son rankont, Konsey Minis in donn laprouvasyon pour aboli lalwa ki etabli Board Tourizm. Se Departman Tourizm ki pou aprezan pran fonksyon STB. Konsey Minis in osi diskit propozisyon pour enplimant nouvo laranzman travay pli fleksib dan gouvernman. Bann minister, departman ek lazans i ava fer bann propozisyon lo ki mannyer zot pou fer sa nouvo laranzman, kot anmenmtan zot kontinyen mentenir lefikasite e o standar dan servis piblik. Konsey Minis in aprouv premye faz proze konblaz Cascade, kot 24.9 ektar later pou ganny kree. I pou donn son laprouvasyon final apre ki en evalyasyon lenpak lanvironnman in fer. Konsey Minis in osi aprouv en lot proze konblaz, sa fwa si Providence, kot Seafront Development Limited pe al konble 8387 met kare later. I pou donn son laprouvasyon final lo sa proze, depandan lo en evalyasyon lenpak lanvironnman. E dan son rankont, Konsey Minis ti osi ganny enformen lo sa pratik pour donn fanmir bann travayer ki'n mor serten benefis. I ti demann Departman Lanplwa ek Departman Zafer Legal pour soumet en propozisyon pour amann Lalwa Lanplwa pour fer pli kler lo fason ki en tel benefis i kapab ganny administre. Lakour Dapel in rann omaz enn zot koleg, defen Ziz Jacques Odoul, ki'n mor boner sa mwan. Sa ti pandan en pti seremoni bomaten kot Lakour Dapel, Palais de Justice. Prezan ti Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, de lezot Ziz Lakour Dapel, Fiona Robinson e Oliadji Dingakwe, e osi plizyer avoka. Ziz Fernando ti demann 2 minit silans an memwar Msye Odoul avan ki i ti tras son karyer konman en ansenyan, avoka, politisyen, minis e ziz. In osi rekonnet son kontribisyon, sirtou dan bann ka difamasyon. He was a genial member, unruffled at all times, learned in the law, with an ideal judicial temperament. He will always be remembered for the landmark judgment he wrote in the case of Gappy versus Barolin, which changed the procedure that had been followed up to that time in cases of defamation. Justice Hudul held that in cases of defamation, there was no necessity to have the defamatory words uttered in Creole translated into English, since Creole is one of our national languages. There's also the case of Mancian versus the Government of Seychelles, where I appeared before Justice Hudul as amicus curiae when I was the Attorney General. In the case of Mancian, he gave a judgment agreeing with my submissions and dissenting from the other two justices of appeal, upholding the right of expression of Mr. Mancian guaranteed under the Constitution. He also held that Mr. Mancian had been denied a fair hearing by the then Chief Justice. In Mancian, Justice Hudul stated that his principal concern is his duty to uphold the Constitution of the Republic, which embodies the constitutional rights of its citizens. Parti United Seychelles in anvoy en mesaz felisitasyon pour bann Mizilman lo dernyen zour Ramadan ozordi. Ozordi, bann Mizilman i selebre Eid ul-Fitr. Dan en kominike, US in dir ki ozordi i osi en zour tre enportan spirityelman e dir ki i swete ki bann Mizilman i ava osi demann Eid pour anmenn gerizon e konfor pour limanite dan sa pandemi COVID-19. Bann artis dan larezyon pe zwenn ansanm dan en konser pour anmas larzan pour ed bann viktim COVID dan bann zil larezyon. Artis Seselwa Sandra Esparon e Richie Flor, koni konman Richie B, pou partisip dan sa konser virtyel ki pe organize par lorganizasyon rezyonal ki baze La Réunion. Sa konser pou fer apredmen, Sanmdi le 15 Me, apartir 8 er diswar. Cette Action pour l'internationalisation, le développement et l'émergence de La Réunion, AIDE, ki pe organiz sa konser virtyel. Sa lorganizasyon i promouvwar korperasyon dan diferan fason ant bann zil dan Losean Endyen. E la, pour sa konser virtyel, i pe anmenn ansanm artis sorti Sesel, La Réunion, Komor, Madagaskar, Moris e Mayotte. Sandra Esparon e Richie B pou reprezant Sesel dan sa konser. Patel Esparon i kordinater pour Sesel dan sa konser virtyel. Mwan, mon ti ganny en kontak avek en zanmi ki ti dir mwan pour dir sa lorganizasyon La Réunion pe rod de artis Seselwa pour partisipe. E deswit letan in dir mwan sa, non Richie B ti'n fini ganny nonmen from La Réunion. E prezan letan mon'n realize ki, vi ki Sandra i annan en kolaborasyon ek Richie B, mon dir be nou kapab merge sa ansanm, e vwala kot Sandra avek Richie in ganny selekte pour propoze. Sa de artis pou sant sakenn de sanson, solo e enn ki zot in fer ansanm. Dan sa konser virtyel pou annan 17 artis sorti dan sis pei. Sa konser virtyel pou fer le 15 Me apartir 8 er diswar lo en sit enternet kot manm piblik partou dan larezyon i kapab aste zot tiket pour zot swiv sa konser. Tiket pe vann 9 ero. I en konser virtyel live ki zot pe fer pour kapab anmas en pe larzan e en pe sa larzan pou al, zot pe fer sa pour ed bann viktim COVID dan larezyon. Sak pei pou annan 10 minit pour zot performe e sa de artis Seselwa pou ganny akonpannyen dan sa konser avek en son akoustik. Dan nouvel spor, UEFA, an partenarya avek CAF, in fer donasyon en bis avek Federasyon Foutbol Sesel. Sa donasyon ki'n kout apepre 43 000 ero pour fasilit deplasman sa federasyon avek zot bann aktivite. Federasyon Foutbol ti resevwar donasyon en bis avek FIFA an partenarya avek CAF, me i pa premye fwa ki UEFA i donn sipor Federasyon Foutbol Sesel. Sa federasyon i dir ki depi lannen pase, zot in fer demann pour sa bis, me avek sitiyasyon COVID-19 in pran en an pour zot delivre. Sef egzekitif sa federasyon i dir ki zot ti fer demann pour sa bis pour fasilit deplasman, sirtou avek zot aktivite grassroot foutbol. Tonm zis byen ki apepre 3 semenn ou 4 semenn pase, nou ti fer louvertir ofisyel sant teknik son blok teknik ki FIFA ti'n sponsor nou. E ozordi nou anvi fer resorti osi ki nou'n ganny lasistans osi avek UEFA ankor pour departman teknik. Sa lasistans se sa bis ki depi 2019 nou ti'n fer sa laplikasyon e UEFA ti'n aprouve. Me malerezman avek COVID nou ti order sa bis an Mars 2020, Sid Afrik, e in pran apepre en an, menm plis, pour zot delivre. E finalman nou kontan ki sa bis in ganny delivre. E parey nou war, FIFA in donn nou sa bis an partnership avek CAF. Msye Bibi ti fer resorti ki sa donasyon in kout en pti pe plis ki 43,000 ero e ki Federasyon Foutbol Sesel i swete ki a lavenir zot a kapab touzour ganny bann led parey. Ankor enn fwa, nou pe demann ankor FIFA, UEFA, pardon, son lasistans dan lezot domenn ki zot in anvoy nou bann laplikasyon, me nou ankor pe espere. E nou espere ki nou pou kapab ganny ankor bann lasistans sorti kot UEFA. E donasyon sa bis avek Federasyon Foutbol ti dernyen size dan bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. Minister Lasante pe al konmans donn en trwazyenm kalite vaksen kont COVID-19, e sa i vaksen Sputnik. Depi dernyen mizazour statistik COVID-19, Minister Lasante i rikord ankor kat nouvo ka lanmor anliny avek sa maladi, ki fer en total 32 ka lanmor antou, e lakantite ka aktif dan pei i 2739. Prezidan Wavel Ramkalawan i donn temwannyaz dan de ka devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal bomaten. E se la osi kot bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv sa bilten, mon ava dir ou bonswar e mersi pour ou latansyon.